Kamu mana, Mas? Itu. Rak. Banyune jero ki lah anu. Kamu ada dapat kok? Malam 5 yang dapat, sekarang nggak dapat. Iya, semalam saya tak ada. Kamu dapat lagi Lan? Dapat tadi di situ. Kasih cek ini. Ini kalau udah kering sedikit ya airnya baru bagus teman-teman. Ikan makan apa kan? Malam ini. Coba sekarang terus. Seperti riba. Seperti riba. Cek. Aku disokong cek. Mesti disokong. Mas bro, iwake ora gelem mangan. Burung kakak tunggal hinggap di jendela. Nanti urip bayo. Oh, mancing ngeblasakan ya. Lah maning muni murine ngene met. Nanti Ora demoni mandan rap.
Si payu. Nek banyune bening ora asik mancing yang keton, nek butek kan asik. Ayo. Nek kuwi gabut ya siji. Ngapain mbak semplung kali kok walah bingung. Iwake didol ora uli HP. Belum kali. Gimana bro? Wis oleh apa dong bro? Bang Alan, mana dapatnya? Tengok. Oh, banyak ini. Oh itu. Kicil-kicil. Oh. Mancing mania. Jorannya mantep pokoknya lah. Kalau pelepah. Iya, ini pakai. Oh. Itu jikun lah. Ya antaranya. Goyang met, goyang ini. Sama-sama goyang itu. Ini joran pelepahnya goyang juga. Iya, mana dia? Wah, cula 20 menit ngomong. Cacing. Karena fokusnya malah dolangan HP ya ora gede malah ini. Ya iya. Dimakan itu. Oh, strek. Terlalu besar. Streknya terlalu besar, coy. Ini terlalu besar. Oh, Sekarang anak-anaknya ini anak nanti kalau udah peta baru naik itu Ibunya juga nggak mau makan ya. mbaknya. Mbahnya atuknya kemana ini nggak mau makan. Goyang lagi, goyang lagi, goyang. Ini tadi yang makan di bedanya goyang, Met. Tuh, Met, tengok, Met. kasih kau pangan kan. Oh, lambungnya goyang-goyang ya bro. Berapa itu? Nah, iya Kak, emang pertimbangan. Tidur. Aruan gue. Gede malah nasi nek kayak gue belum gede gue. Terus dulu aja enggak kok. Ora kura-kura. Lagi-lagi namanya, tapi yang boyongan ya. Ini nganteng mana? Waksilit berarti. Waksilit.
Tis. Bukan sandi sampai lah. Mancing maning Mas Bro. Nah.